Alright. Sanibonani bafundi bogwalo lokuqala. Isifundo sethu sanamhla esesiNdebele saqala sixoxe ngomumo womkhathi. Umumo womkhathi. Nxa sikhangela phandle sibona kunjani? Ake likhangele phandle libone ukuthi kunjani. Kunjani phandle? Kuyatshisa. Kuyatshisa ilanga. Oh, ngiyalibona lina labantwana abahle abaqinileyo abondlekileyo ngoba liyatshisa. Mina ngiyagodola, khangela ukuthi ngigqokeni. Ngale lentamo ngagqoka lejazi. Lina ligqokanga, kuyatshisa. Iye. Izolo bekunjani? Ebusuku bekunjani? Mina ngithe ngilele ebusuku ngizwa kuvunguza umoya. Ngizwa kuzila. Kuqanda. Phela. Kade kuqanda. Yebo, kodwa khathesi sokunjani? Kade sokutshisa. Kutshisa khathesi, yikho liyami la uyatshisela. Liyami. Eh. Yebo, wothi yebo ngiyatshiselwa. Yebo ngiyatshiselwa. Yebo, siyabonga. Nxa izihlahla zinyikinyeka ke kuyabe kusenzakalani? Izihlahla nxa zinyikinyeka Kwagodola. Kuyabe kugodola, kuyabe kuvunguza umoya, angithi? Ye, kanengi nxa umoya uvunguza kuyabe kunjani? Kuyabe kugodola. Senzani nxa kugodola? Liyam, Liyam, hlaliseka, wekele ukubambabamba, ngithi ye. Isikhathi sokufunda khathesi. Ye, ye, sigqokani nxa kugodola? Amajacket. Amapija. Amajazi, angithi? Amapija. Sigqoke lani? Lamapijama. Yebo, nigqoke lamajesi, angithi? Ye, ngenxa yokuthi kuyabe kunjani? Kuyagodola ukwenza isikhudumalo. Ama-tracksuit. Yebo, ye. Lama-tracksuit. Sigqoke lama-tracksuit, izinto ezasenza sikhudumale, angithi? Ye, enyaweni-ke sigqokani? Amabhutu. Yebo, hey. Amajombo lamasokisi. Ye, ukwenzela ukuthi sikhudumale ngoba singangenwa ngumqando. Kuyini okwenzakalayo abantu bangangenwa ngumqando? Baba le flu. Ye, baba lomvimbano, bayavimbana, angithi? Ye, abanye bayakhwehlela babulawe yizifuba, ngakho-ke kuqakathekile ukuthi sizivikele ngalesi sikhathi somqando, sigqoke impahla ezikhudumalayo, angithi? Iye, kwesinye isikhathi sasibona umkhathi phuma amanzi phezulu, kuthiwa izulu liyabe lisenza, liyabe lisenzakala. Yabe kusina phansi. Ye, izulu liyabe lisenzani? Lisina. Ye, sithi izulu liyana. Izulu liyana. Angithi? Ye. So ligcine nini ukubona izulu lisina le? Liam, so wakwabona izulu lisina? Liam. Ye, Liam, lungisa ifoni yakho ukwenzela ukuthi uhlale kuhle, sikubone kuhle, sibone umzimba, singaboni ikhanda kuphela. Ye, sokungcono. Ake sikhulumeke singadlali, angithi? Ye. Aha, awuboni-ke suhlezi kuhle khathesi. Hayi, yekela lokho okunye osukwenza. Kathi suhlezi kuhle Liam. Yebo. Izulu liyana. Besithi izulu ligcine nini ukulibona lisina? Ligcine nini ukubona izulu lisina? Kudala. Sokulesikhathi lokhu lacina ukubona izulu lisina, ye, ngoba khathesi ayisiso sikhathi sezulu, kodwa siyeza isikhathi sezulu, angithi? Lapha ngilemfanekiso, ngicela likhangele la, lingitshele ukuthi kwenzakalani emfanekisweni ngalokho ebesikhuluma ngakho, ukuthi kwesinye isikhathi uyaqanda, kwesinye isikhathi izulu liyana, kwesinye isikhathi umoya uyavunguza. Ngakho-ke ngizalitshengisa imifanekiso, lingitshele ukuthi kuyini okwenzakalayo emfanekisweni la. Lapha sibonani la? Kuyini okwenzakalayo? Sekunjani la? Libona ngani kusebusuku kumbe kusemini kumbe sokunini? Ebusuku. Libona ngani kusebusuku ngenxa yokuthi liboneni? Kuyini lokhuya? Kuyini okukhanyisa ebusuku? NgesiNdebele asikhumbuleni ukuthi sifundisa iNdebele, angithi? Asifundi isikhiwa. Ngesikhiwa kuthiwa yi-moon, ngesiNdebele ke kuthiwa kuyini? Liam, yekela ukudlala. Yekela ukudlala, Liam. Ye. Yinyanga. Ibizwa kuthiwa kuyini? Inyanga. Ibizwa kuthiwa kuyini? Ye, inyanga. I-moon ngesiNdebele yinyanga. Inyanga iyakhanyisa ebusuku. Emini kukhanyisa. Kuyini okhanyisa emini? Ilanga. Ebusuku bese kukhanyisa. Good morning. Isabona makhosayeza, kunjani? Namhla senza isiNdebele, sikhuluma ngomumo womkhathi. Khathesi bese sikhuluma ngala ngemfanekiso esiyibonayo. Siyawubona umuzi lwana abathe uLiam lo Alwande bathe kusebusuku, kukhanyisane ebusuku, makhosi. Teacher. Kuyini? Ukhalelani, Liam? Mina Alwandi. Wena unjani? Ye, makhosayeza, kuyini okhanyisa ebusuku? Makhosi, kuyini okhanyisa ebusuku? Yinyanga. Siyabonga. Kulenkanyezi, kulenyanga. Inyanga yenkulu ekhanyisa ebusuku. Asikhangeleni umfanekiso lo, kwenzakalani la? Asikhangeleni la. Ye, izulu liyana. Izulu liyana. Izulu ma lisina, kwenzakalani nxa izulu lisina? Kumele sinethwe. Zakhula. Izilimo ziyakhula. Siyabonga. Kuyini okunye okwenzakalayo nxa izulu lisina? Kumele sizivikele. Thula amanzi. Amanzi. Yiye, yikho kuthiwa yikuna kwezulu. Izulu lisiphathela amanzi. Ngithe thina kumele sigqokeni nxa izulu lisina? Sigqokani? Sigqokani? Ama-umbrella. Yiye, siyathwala izambulena, ngithi siyathwala izambuleni ukuthi singanethwa, sibese sigqokani? Amajazi ezulu, ngesikhiwa kuthiwa ngama-raincoat, angithi? Ye, amajazi ezulu. Izulu liyana. Nanti zulu, zulu buya, sihlala sikubiza. Asikhangeleni umfanekiso lo osekucineni la, kwenzakalani? Buya sidla amakhomoni. Yo, zulu buye sidla amakhomani. Sidla amakhomoni. Amakhomani. Sesikhangeleni umfanekiso lo. Ye, Sidla amakhomani. Ye, kulungile, Liam. Khathesi sesikhangela umfanekiso lo. Kuyini okwenzakalayo kulo umfanekiso? Umoya. Umoya. Sithi umoya wenzani? Umoya uyavunguza. Umoya wenzani? Uyavunguza. Asitsheni njalo, asikhulumeni, sithi umoya uyavunguza. Umoya uyavunguza. Thina sing. Liam, khuluma sizwe, Liam. Umoya uyavunguza. Umoya uyavunguza. Alwande. Ah, makhosayeza. Makhosi, khuluma uthi umoya uyavunguza. Umoya uyavunguza. Ye, umoya uyavunguza. Yikho sasihlahla ziyanyikinyeka, ziya izihlahla ziyanyikinyeka, uThixo lothando, angithi? Ye, Thixo ulothando, uyasinika izulu, uyasinika umoya, ilanga lalo lenzeni? Litshise, angithi? Siyabonga, siyabonga. Khathesi sifuna ukukhangela amabala ahambelana lomumo womkhathi ebesikhuluma ngawo. Amabala ahambelana lomumo womkhathi ebesikhuluma ngawo. Sathi kuqakathekile ukuthi sifunde iziqa zethu ukwenzela ukuthi nxa siphiwa amabala senelise ukwenzani? Ukuwabala. Senelise ukwenzani? Ukuwabala. Asikhangeleni lapha, asikhangeleni. Ngubani lo? Asibaleni. Ya. Ngubani lo? Ye. Nguye. Yebo, ye. Lo ke? Ya. Nguya. Lo? Zu. Zu. Lo? Ye. Lo-ke. Mo. No, ah, lenelisa ukubala iziqa zenu lina. Litshayela izandla, litshayela izandla lonke, lenelisa ukubala iziqa. Sizikhangele njalo ye, ya, zu, ku, lo, mo. Angithi khathesi ngilebala la, kodwa la kulesikhala. Liyasibona isikhala lesi? Eh. Ye, sifuna ukubumba ibala. Nanzi iziqa la. Kulokunye okusilelayo i m lu, sithini? I sifaka uye, sifaka uya, sifaka uzu kumbe uku kumbe umo. Sifuna ukubumba ibala la, sithini? Sifaka ubani, Makhosaiza? Sifaka ubani? Uzu. Singafaka uzu. Yes, siba ngubani? Izulu. Ye, simtshayele isandla uMakhosayeza. Izulu. Lapha-ke amazi, ama sifaka ubani? Zilo. Ama, ama sifaka uye, uya, uzu, uku kumbe umo. Ama Amayezi. Amayezi. Ama sifaka ubani? Yezi. Ye, asibeni lo okhulumayo. Ama, Makhosayeza? Amayezi. Ye, amayezi. Siyawazi amayezi. Atholakala Eh. ngaphi? Atholakala ngaphi? Emkhathini. Emkhathini. Eh, emkhathini. Amayezi kuthiwa kuyini ngesikhiwa amayezi? Clouds. Ngama-clouds, siyabonga. Amayezi ngama-clouds. So emkhathini sibonani? Amayezi. Sesine izulu, amayezi. Lapha-ke li na. Sisebenzisile amanye la. Lapha sifaka ubani? Li na. Sikhuluma ngezulu. Ya, Senza li li. Ya. Ye, khulumela phezulu. Ye, liyana. Liyana. Ye, liyana. Yilini elinayo? Kuyini okunayo? Izulu. Izulu liyana. Ah, lina liyakwazi, lihlakaniphile lina. Nanti elinye. Kulo ya. Kulo ya. Sithini la? Umoya. Ah, siyabonga, alwande. Kulo moya. Sitheni? Moya. Kulo moya izihlahla zenzani? Ziyanyikinyeka. Siyabonga. Elokugcina nani? Liza. Liza. Lizakuna. Liza kuna. Yilini lelo kuthiwa liza kuna? Liam, kuyini okuza kuna? Izulu. Lizulu. Izulu. Ye, izulu liza kuna. Liam, kulokhu lathi ike lukhangele, okhangela phezulu, kumele ukhangele iziqa lamabala. Sizawabhala njalo la amabala. Ngakho-ke kumele siwakhangelisise. Ah, siyabonga. Angithi lenelisile ukuthi ligcwalise laphana ngeziqa ezingekhona. Khathesi ngisafuna ukunanzelela njalo ukuthi iziqa zenu lilokhu lizazi na. Angithi? Asikhangeleni ibala lokuqala. Leli ngelakho, Alwande. Akusibalele la. Bala. Iyavuza. Alwande uhlakaniphile, inkazana ehlakaniphile. Ye, iyavuza. Iyavuza. Yebo, Makhosayeza, nanti lapho. Uyavoxa. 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 Hayi, alina lihlakaniphile. Liyakwazi ukuvoxa ulutho. Uhlangahlanganisa, hlangahlanganisa ukuthi ah lo uyavoxa. Liyam, yekela ukudlala. Angithi, cela ingelakho leli, Liyam. Asibale, Liyam. Li, asibale. Liyam. Liyam. Liyahamba. Aha, Liyam, leli bala leli. Khangela, nanzelela izinto zakho. Li, lo mbani lo? Liyam, khangela ibala, wena ukhangelanga ibala. Li, Angikwazi. Hayi, Liyam. O, a, e, i, o, u, uyakhumbula ukuthi ungibalele amabala lawana kuhle. Nanzelela kuphela. Li, Na, ne, ni. Li. Asimpheni ithuba. Asimpheni ithuba abantu. Ngelika Liam. Liam bala li. Iluba. Lini. Iluba. Hayi Liam bala amabala owabonayo. Ilihlo. Ah, kulohlo khonapha yebo. Hayi ngikwazi. Hayi Liam funda ukuzama ngithi. Wena Ngikwazi. zama angithi asibaneni. Li ni le. Li uli uyamazi angithi ni le. Li ni le. Angithi uyabona ukuthi kulula? Uyabona Liam? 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 Ye, kumele uzame li ni le. Ye. Alwande nante lakho. Alwande. Lwande. Asibale Alwande leli. Alwande bala. Awuliboni leli. Khanya ngani asisamuzwa Alwande ngiyabona uyabala khona ngale. Alwande uzokhu Manzi. Emanzi. Emanzi. Ye, bala njalo ema si mi ye ukhanya ngani asimthathi kahle laphana kodwa ngiyambona ukuthi uyenelisa ukulibala emasimini. Kwenzakalani emasimini? Kuyini okwenzakala emasimini? Liam, uyawazi amasimu? Amasimu uyawazi Liam? Liam, khanya ngani umtshina wethu lapha kwenzakalani? Umtshina wethu ngani awuthathi kahle kodwa hayi siyaqhubeka siya phambili. Siya phambili ngezifundo zethu. Ye, sesiphendukile angithi. Liam, asekeleni ukulala ngithi sekele ukudlula. Bese silapha Alwande, balibala leli ema. Alwande, qhubeka. Emasimini. Ye, siyabonga emasimini. Bengisathi mina kwenzakalani emasimini? Liam, kuyini okwenzakala emasimini? Amanzi. Liam, Kuyathelelwa. ye, lapha khona izilimo. Kulinywani emasimini? Singalima umumbu. Izikolo. Ah, ezikulima emasimini. Silimani Alwande? Siwuthelele umumbu. Ulima umumbu siwuthelele. Ye, siwuhlakulele futhi. Angithi Liam lalela. Liam cela ulalele ukwenzela ukuthi khona sizafunda angithi. Liam yekela okwenza emasimini angithi. Amakhosi ayeza khanya ngani umtshina wakho lapho lokhu kuvalele phandle. Sizalima. Sizalima. Sizalima nga? Ungaphi lapho esizalima khona? Siyalima. Emasimini. Ah, lina liyakwazi lina ukubala. Angithi siyabonga ngezinye amabala lawa esingawo. Khathesi ngifuna ukuthi sibhale. Asibhaleni amabala lawa sibone ukuthi siyenelisa yini ukuthi siwabhale. Angithi thatha-ke ipenseli yakho, uthathe njalo lani logwalo lwakho sibone. Yebo, nanko liyamu lakho, asibhaleni. Ngifuna siqale ngebala elilula elithi umoya. Besikhuluma ngomumo womkhathi sithi umoya uyavunguza. Umoya. Asibhaleni. Liam, umoya. Umoya. Liam, bhala ibala elithi umoya. U, anti siyamazi u Liam. A, E, I, O, U. U, U, Liam. Ungazitsheli ukuthi awukwazi, uyazi wena. Angithi umoya. Bhala ibala elithi umoya. Angithi ye Bryce uphangisile, phuma uzaphinda ungene njalo isikhathi nxa sesitshayile. Sesizatshaya, yebo, asiqediseni bo grade 1. Umoya, yebo Alwande, yikho sibili. Uwenelisile ukubhala. Liam, Angikabone lakho, siyabonga. Ngakho-ke namhla besikhuluma ngomumo womkhathi, ukuthi umumo womkhathi njalo uyatshintsha ngokuya kwesikhathi. Njenganamhla sinanzelela ukuthi ebusuku bekulani, bekulomoya ovunguzayo. Khathesi ekuseni sezwa yeyi kuyaqanda, kodwa khathesi ilanga selinjani, selitshisa. Umumo womkhathi uyatshintsha ngesikhathi ngezikhathi. Siyabonga Liam, faka iphepha lakho phansi. Ngakho-ke sizathola umsebenzi wokubhala ngemva kwesifundo, siwubhale njalo sibone ukuthi siyawuqhubeza kumbalisi. Angithi bebekukuhle ukuba lani liqhubeke linanzelela umkhathi phandle. Sibonana njalo kusasa. Bye bye Alwande. Bye bye Liam. Sobonana njalo. Yebo. Bye bye.